Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nwen, tadwilt-nneɣ, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen akken ad d-qqimeɣ yid-wen kra n tegnatin anda ad d-nefk kra isallen, u diɣenni ad d-nuɣal s kra usqerdec n tlufa, ladɣa ayen i d-yellan iḍelli, les compétitions africaines, amek i turar Sṭif, amek i turar JSK, igmuḍen i d-wwint, ad d-nawi akkit ɣef wakini. Ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, ad d-nawi kra diɣenni iɣeblan i d-yeffɣen, la poursuite de la compétition, akked d lcovid izemren ad d-isekcem iman-is di temsalt, ad d-nawi ɣef la presse, anda llan-d kra, yella-d kra n wawal ɣef la presse, surtout yiwet la chaîne de télévision, ad d-nuɣal ɣur-s, ad d-neqqimet akkit yid-wen akkagi, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ ula d kunwi, lɛeslama-nwen anda ma tellam. Qqimet-d yid-neɣ. Ihi akka, lmezwir, ad d-nini kan la JSK tuɣal-d, tarbaɛt n la JSK akked wid yeddan yid-s, ama d imḍebbren, ama d staff technique, uɣalen-d ɣer tmurt, uɣalen-d mbeɛd imi ifuk kan lmatch, rekben-d di ṭṭiyyara neɣ timesrifegt, qqlen-d ɣer dakini. Donc, umbeɛd, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen deg uxxam n la JSK, nnan-d fkan-asen ttesriḥ bac ad reyḥen yiwen wass, wa ad d-uɣalen ɣer, donc, wa ad d-uɣalen ɣer les entraînements azekka tameddit. Donc, reprise des entraînements azekka ɣef 5 n tmeddit, bac ad heggin tuɣalin temlilit akini, timlilit tuɣalin la JSK akked Stade Malien ara d-yilin ass n lḥedd i d-iteddun ɣef 4 tmeddit deg unnar umenzu n novembre. Donc, ɛla ḥsab akka t-id-nnan di ttawil taywant la JSK, nnan-ak ihi tarbaɛt n Denis Lavagne, Denis Jean Lavagne, ad tesɛu 5 eyyam bac ad theggi timlilit akini i d-texṣer deg uḥric-ines amezwaru di Lmali, di Bamako, texṣer-d 2 yiswiyen ɣer 1. Niqal tetteddu ad d-tuɣal s match nul, malheureusement, ur teffiɣ ara akkenni. L'arbitre yefka un penalty cwiya contesté, cwiya qeblen, llan wid iqeblen, llan wid contesté, nnan-ak tella une main, llan wiyaḍ nnan-ak xaṭi d ssebba kan, yefka lbut-nni, yefka penalty l'arbitre i le Stade Malien. D ayen i fi terbeḥ, d acu kan, d ayen i d-yerran lwelha di lehdur i d-newwi iḍelli, mbeɛd mi tfuk temlilit nekki akked Racid Ḥamutan, ameddakel-iw Racid Ḥamutan, i tedwilt Dimanche Soir Foot, yerra-d lwelha belli tarbaɛt n la JSK tebda tetturar avec ayennat, tesɛa akken qqaren un style, tesɛa, tettdéveloppi yiwen n wurar i izemren ad taẓ yes ar zdat akken iwata. D acu kan, llant leḥwayeǧ imahat i d-kritiken wiyiḍ, ladɣa ad nuɣal même di la presse wwin-d afayakini, ad nawi cwiya la revue de presse, ad d-twalim à peu près d acu i f-izzmen, zzmen Denis Lavagne, ladɣa imi ur d-yessekcem ara Ḥemrun di lweqt, donc voilà, d takini i d tamezwarut i fi mahat tzemrem ula d kunwi ad d-tawim fell-as. Voilà, pour le reste, ktra n les supporters de la JSK nnan-ak ça va, c'est une équipe qui nous rassure un petit peu, bac ad taẓ ar zdat, ncallah ad taẓ ar zdat. Asali wis sin, ad d-nuɣal balak ɣer umyurar-nni i d-tewwi la JSK, Kilonga Longa Glody, i yesɛeddan iḍelli les examens médicaux i ilaqen dakini di Tizi Uzzu, di sbiṭar privé daki di Tizi Uzzu, anda ula d netta ad d-yerzu azekka bac ad yemlil d l'équipe, wa diɣenni ad yemlil d terbaɛt, u diɣenni ad iheggi ula d netta. Ur neẓri ara ma ad d-yekcem di temlilit i d-iteddun neɣ xaṭi, ad nwali. L'essentiel, ma yella c'est un très bon buteur, d ayen i tettraǧu la JSK, ncallah ad terbeḥ fell-as la JSK. Qqimet-d yid-neɣ, ad nkemmel, ad d-nernu kra isallen sya u sya. Tura ad nuɣal ɣer tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, en général, ma nezmer ad d-nawi akka awal fell-as. Yeffeɣ-d yiwen uɣbel d-yeffɣen sɣur, i d-tewwi la chaîne Lheddaf TV, anda i d-nnan ɛla ḥsab-is timlilit n CRB akked terbaɛt-nni n Sud, l'Afrique du Sud, iwumi qqaren Mamelodi Sundowns waqila. Nnan-ak le professeur Bekkat Berkani, yiwen n deg temsalt n Covid akini, yeṭleb belli timlilit akini ilaq ad d-tili i ḥedd tmura nniḍen, axaṭer aṭṭan akini n Covid dinna di l'Afrique du Sud yeṣɛeb s waṭas, yernu ur t-mitrizin ara waqila, tamurt-nni ur t-mitriz ara mliḥ. Ɣef wayakini, yenna-yak ilaq ad xeẓren amek ad t-awin ḥedd tmura nniḍen, ma ulac d lehlak izemren ad iqeṭṭeɛ imyuraren n tmurt-nneɣ, u daɣen wid ara yeddun yid-sen, contact, et cetera, CRB. Donc, ɛla ḥsab akken d-iffɣen di ttawil akini n tiliẓri Lheddaf TV. Ma neqqim kan di Lheddaf TV diɣenni, yeffeɣ-d ass-akini yiwen usali i d-yeqqaren belli Lheddaf TV tewwi-t-id l'APS, c'est une agence officielle, donc c'est officiel, belli aǧadarmi n tilivizyuwat, ma nezmer ad as-nini akken, l'autorité de régulation de l'audiovisuel arabe. Donc, tessawel neɣ tkunvuki-d imḍebbren n Lheddaf TV bac ad sen-tini ilaq ad, imi ara xeddmen leqdic-nsen, ilaq ad qqimen kan dans le cadre des questions sportives, ur tteffɣen ara ɣer wayen nniḍen. Ayakini, mbeɛd imi la FAF tbeggen-d lɣiḍ-is ɣef waya, u teccetka ɣef wayakini, imi llan kra les consultants n la chaîne-akini wwin-d awal ɣef la FAF akked lɛalaqa-ines akked la FIFA akked le ministère de la Jeunesse et des Sports, ɛla ḥsab la FAF. Donc, imi teccetka, tenna-d ayakini ur ilaq ara awal i d-wwin, donc, ayen i d-wwin fell-as, f la FAF, surtout les conditions n la FAF, ssawḍen wwin-d awal qessiḥen ɛla kulli ḥal, ur ilaq ad ten-id-nɛiwed. Donc, ṭelben bac ad d-rren, ad xeṭṭin Lheddaf TV. Donc, ḍelben-asen, umbeɛd l'autorité de régulation akkenni tkunvuki-d imḍebbren n Lheddaf TV, anda hedren, ɛla kulli ḥal, wway-gar-asen, u ssawḍen Lheddaf TV, tenna-yas, nekkni ma nella-d kra, le droit de réponse, il est garanti, win yettwajerḥen, yezmer ad d-yerzu ɣur-neɣ, ad nexdem le droit de réponse. Meɛna, mačči ala aya, ɛla ḥsab, donc, l'autorité de régulation akkenni, di yiwen usali i d-tewwi tkebbanit n baylek isallen, en gros, imi qqaren l'APS, nenna-d belli ḍelben di Lheddaf TV bac akkenni ad ttɣiman dans le cadre des questions sportives et un cadre strictement professionnel et faire preuve d'objectivité dans la gestion des débats. Voilà d acu i d-yewwi ɣef Lheddaf TV, akka d-tettwalim dakini, d yiwet, c'est une capture d'écran, yiwet la dépêche i d-texdem l'APS ass-akini, donc, ass n 14 février i d-yeffeɣ wayakini, ɛla kulli ḥal, 2021, akka t-id-tettwalim dihina. Voilà, nettkemmil, ma tebɣam ad teqqimem yid-neɣ, llan kra isallen nniḍen ara d-nernu, umbeɛd ad nefteḥ le débat, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Tanemmirt. Tura nɛeddi-t ɣer, amek i s-qqaren, la commission de discipline, la ligue de football professionnel, i d-issufɣen sin yilɣuɣen neɣ deux communiqués. Amezwaru d win yeɛnan la licence de club professionnel, anda snat trebbuyaɛ ttwaxeṭṭant ad xellṣent 30 imelyan imi xedment retard ɣef zzmamat-nsen neɣ les dossiers-nsen, ur tt-srisent ara, ur ifuk ara, ur d-xdimen ara akked lekwaɣeḍ, akked les conditions, bac ad ilin les clubs professionnels. Donc, ad ttwaxel tikini, amek i s-qqaren, donc, ttwaxeṭṭant snat trebbuyaɛ akini, l'MCO, Muludya Wehran, akked Belɛebbas, imi ɛeddant lḥudud-nni, normalement le 11 février, ifuk lḥedd, rnan-asent 15 n yum bac ad reglint timsal-nsent, mulac aṭas ad ilint les sanctions nniḍen ara tent-yeɛnun ɣef wayakini. Tura mazal, donc, snat trebbuyaɛ kan i d-mazal, niqal aṭas i yellan, ssawḍent akkit, reglint le problème akini. Ma d ayen nniḍen, le communiqué wis sin neɣ ulɣu wis sin, d win yeɛnan la 13e journée, aṭas n yimyuraren i yettwaxeṭṭan i tikkelt nniḍen, c'est toujours la contestation de décision de l'arbitre, neɣ amek i s-qqaren diɣen, atteinte à la dignité et à l'honneur des dirigeants, neɣ kac ḥaǧa. Wikini aniwi? Ben Sid Lhadi, directeur général Ɛin Mlila, tlata wagguren de suspension, yiwen avec sursis, anda menɛen-as bac ad ikeččem ar wennar akked les vestiaires, ayakini, imi ixdem atteinte à la dignité et à l'honneur. Xadir Sofiane n Belɛebbas, contestation de décision, un match de suspension ferme plus 30 000 dinars d'amende. Ça va pas, hein. 30 000 dinars d'amende. Kaibou Abdelkader, wakini n Skikda, contestation de décision, un match de suspension ferme plus 30 000 dinars d'amende. Aya, on va adopter l'accent français pur. Umbeɛd, Sebi Touhami, Burj Buɛrariǧ, Burj Buɛrariǧ, aṭas, aṭas, vraiment, yernu teɣli meskint ar lqaɛa, terbaɛt akini, alors, rnan-as les sanctions, contestation de décision, un match de suspension ferme, plus 30 000 dinars d'amende. Toujours Burj Buɛrariǧ, Kaba, mauvaise organisation, sanction 50 000 dinars d'amende. Toujours Burj Buɛrariǧ, absence de l'entraîneur sur la main courante, sanction 200 000 dinars d'amende, 20 melyun. Umbeɛd ad nuɣal ar Nnahd, Mohamed Meftah, contestation de décision, sanction, un match de suspension ferme, plus 30 000 dinars d'amende. L'Olympique de Médéa, mauvaise organisation, sanction 50 000 dinars d'amende. Tiki les sanctions i texdem ass-akini, i d-yeffɣen ass-akini sɣur la Ligue de football professionnel, la commission de discipline, la Ligue de football professionnel. Nettkemmil, tura tzemrem ad d-tessiwlem, wi bɣan ad d-yessiwel, mreḥba yes, ad nehder. D acu kan, ad wen-iniɣ wid ara d-yessiwlen, axir ad d-tessiwlem s vidéo, akkenni ara nemsefham. Tanemmirt-nwen. Allô, allô. Allô, Dda Muḥend Saɛid. Azul, lɛeslama-k, efk-aɣ-id l'appel vidéo. Rǧu ad tt-id-xedmeɣ. Ah oui, xẓer tafat, anda tella tafat, efk-aɣ-id l'appel vidéo. Voilà, très bien. Qqim kan akkenni dqiqa, ad nseggem. Ah, voilà. Dqiqa. Ça va, Dda Muḥend Saɛid, ur k-yuɣ wara? Wallah, ça va, lḥemdullah, i kečči, ça va? Allô? Qɛed kan la caméra-nni ciṭuḥ. Yallah, nettɛici kan akka qqaren. Amek i tenniḍ? Nniɣ, qɛed iman-ik cwiya zdat la caméra, ur ttqerrib ara aṭas ar zdat. Voilà, akkenni, akkenni c'est très bien. Akkenni c'est très bien. Voilà. Donc, anwa i d-issawel akkenni, anwa akkenni, d Ḥamid, yak, Ḥamid. Ḥamid i d-issawel toujours deg Lpari. La, selamek a Ḥamid. Amek i tettiliḍ, ça va? Wallah, nekk nettɛici, netteddu ar zdat, la vie continue, akka qqaren s trumit. Bien sûr, bien sûr. La vie continue, alors, ad nessiwel, ad nessiwel a sidi, ma ur k-yuɣ wara, ma teǧǧahdeḍ, ma ṣṣeḥ-ik bxir. Ad k-iɛuzz Rebbi, tanemmirt-ik, merci beaucoup. Nekk, ça fait plaisir imi ara wen-nesla, imi ara d-teqqimem yid-i akkagi. Voilà, tura teṭṭeɛ-iyi dayen, teqqel-iyi le direct-agi yeqqel-iyi am ccemma. Yeqqel-iyi am ccemma. Wallah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt-ik aṭas, aṭas. Voilà, hadi hiya. Allô? Ih, ḥemmleɣ ad d-awiɣ isallen u ad d-qqimeɣ yid-wen, voilà. Ay, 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 ɣelṭeɣ dagini. Parce que tikwal ur selleɣ ara. Parce que tikwal ur selleɣ ara, ulac réseau. Ulac réseau akken iwulem. Maɛlic, awi-d kan, awi-d d acu i tebɣiḍ ad d-tawiḍ, asawaḍ ɣur-k. Yerbeḥ, nniɣ-ak-d kan sin wawalen, après dayen. Oui. Nniɣ-ak, nettmenni-as i JSK, nettmenni-as i JSK mi d-tuɣal tikkelt-agi, le 21-agi contre les Maliens, ulac, normalement, ulac kra n wugur, ad terbeḥ facilement parce que d'après ce que j'ai vu, elle a le match sur le YouTube. Oui. Alors, ulac kra n wugur, normalement, la JSK ad terbeḥ, ad tɛeddi après le 16e de finale. Oui. Et puis, ayen yeɛnan ugur nniḍen au niveau de la direction, igad-nni, pour moi, c'est lɛeqliya warraci. Warraci, alors, lɛibad n kika ki twala wid d-ittekrin uguren i la JSK, bɣan ad ɣeḍlen la Kabylie. Llan, yeɛni, ki s-yenna win nezmer, ki s-yenna Meɛtub Lwennas, yeɛni, fell-as yeɛfu Rebbi, imedyazen imeqqranen. Llan Leqbayel n service depuis Non, non, xaṭi. C'est pas d'aujourd'hui. A Ḥamid, xaṭi, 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 a Ḥamid, xaṭi, xaṭi. I leɛnaya-k ur keččem ara i lweswas-akini, xaṭi, xaṭi, xaṭi. Xaṭi, nehder football. Xaṭi, mačči lweswas, nniɣ-d, yeɛni. Nenna-t-id, kul. Nniɣ-d kan tamuɣli-inu, mais xaṭi. Je vais pas citer les noms, kul yiwen i yiman-is, kul yiwen i yiman-is. Oui, oui, mais meḥsub akka. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ, la, d aǧen. Amek i tenniḍ? Nniɣ-ak-id, wamara lehdur-akini ad ntezzi deg-sen. Wamara ntezzi ɣef lehdur-akini akka. Xaṭi, nniɣ-d, yeɛni, xaṭi, xaṭi, ur ntezzi ara ɣef lehdur-agi. D awal kan i t-id-yewwin akka qqaren s teqbaylit. Oui. D awal kan i t-id-yewwin, ad ǧǧen tranquille, JSK ad texdem, ad teddu ar zdat. Wa, ncallah, a sidi, ad teddu ar zdat. Ayagi kan i nettmenni nekkni. Wamma nekkini, personnellement, je suis pas là pour critiquer des gens, chacun pour soi, Dieu pour tous. Ça me regarde pas. Oui. Voilà, JSK, ncallah, ad terbeḥ, u ad tkemmel ar zdat, ad teǧǧen, ad tebḥu d ayagi. Wamma le reste, ça me regarde pas. Ad k-d-nniɣ tidet, ça me regarde parce que c'était pas la JSK de l'époque, les années 80. On est en 2021. 2021, la mentalité tbeddel, lɛeqliya tbeddel mliḥ, yeɛni, tessama, yugad peut-être ur nessin ara, yeɛni, c'est très facile la mentalité, mais ilaq lɛibad ad ruḥen ar wayen lɛali ar zdat kan. Mais lɣaleb, le mode de vie, elle a changé complètement. Lɣaleb, la mentalité des gens, au lieu d'améliorer ayen tifeqrurin-nsen, et cetera, ils pensent à wayen diri, au pire, wayen diri, alors ça se fait pas. Oui. D ayagi kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. U ncallah, a sidi, JSK le retour ad terbeḥ waḥed n 3-0 neɣ 4-0 contre Mali. U nettmenni-as afud igerrzen la JSK. U ncallah, a sidi, toujours comme d'habitude, la JSK i ɣ-icebḥen s Leqbayel en général. Oui. U nettmenni-as ala ayen igerrzen i la JSK. D ayagi, Dda Muḥend Ssaɛid. Bien sûr. Tanemmirt-ik a Ḥamid. Merci beaucoup mi d-tekkaḍ yid-neɣ. Tanemmirt, voilà. Tanemmirt-ik. Akka, Dda Muḥend Ssaɛid, leɛnaya-k, peut-être ma d agellay, la k-id-nniɣ, win izan ɛelqas, je m'excuse de ta part, quoi. Parce que c'est pas mes habitudes de dire n'importe quoi. Eh, non, fehmeɣ-k, meḥsub, wallah, Ad k-ǧǧeɣ di lehna. Ur nḥemmel ara ayen nutni les étiquettes, parce que ma tsemmaḍ les étiquettes, ticki ara tsemmiḍ l'étiquette i yiwen. Ilaq ad tqebleḍ ula d kečč ad k-semmin l'étiquette, ad k-sṭan l'étiquette. Tfehmeḍ amek? Kina d, ak yeɛfu Rebbi, kini, je suis pas là pour smesxer yiwen, mais ibeddel zzman a Dda Muḥend Saɛid, ibeddel zzman. Bien sûr. Ibeddel zzman, le monde est devenu matérialiste. Le monde est devenu matérialiste, c'est malheureux. C'est malheureux, bien sûr. Au plaisir, ak ǧǧeɣ di lehna. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup imi d-tessawleḍ. Ak ǧǧeɣ di lehna, ṣaḥ imensi-inek. Ruḥ d wayeḍ. Au plaisir. Ruḥ, ruḥ i lehna. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Aya bqa ɛla xir a Ḥamid. Tanemmirt i Ḥamid i d-issawlen. Slama a Ḥamid. Tanemmirt i Ḥamid i d-issawlen di Paris. Voilà, nettkemmil asawaḍ ɣur-wen ma yella wi yebɣan ad d-issiwel, ad nernu kra, ur nettɛeṭṭil ara aṭas. Brahim. Azul a Brahim. Azul fell-ak a Dda Muḥend Saɛid. Amek i tettiliḍ a Brahim, ça va? Wala, ɣur-neɣ d adfel a Dda Muḥend Saɛid. Walaɣ, tceyyɛeḍ-iyi-d une vidéo zgelli, iwet udfel mliḥ ɣur-wen, ah? Iwet, iwet, dagi centre-ville, ɛla berra iwet kter. Ah oui. Ad txedmeḍ vidéo neɣ xaṭi? Anef-as ass nniḍen a Dda Muḥend Saɛid, semmeḥ-iyi kan. Ruḥ, maɛlic. Maɛlic, maɛlic, Brahim. Nekkini walaɣ. Ɛni iwet-ik ubeḥri? Dagi ɣur-neɣ 12. La, rah ɛyiɣ ciṭuḥ, kecmeɣ-d seg li ciṭuḥ, la, rah helkeɣ ass-agi, ciṭuḥ. Ad k-icfu Rebbi, ad k-icfu Rebbi, nsell akin, nsell akin tettsusuḍ. D acu i t-yuɣen akka tilifun-inek neɣ kečč yettusun? Allô? Allô? Allô, oui, aṣella. D tilifun-inek i ixeṣren neɣ d kečč i yettusun? Nniɣ-ak d tilifun neɣ d kečč yettusun? Ah, d ayen, iɛedda tusut-nni tɛedda, nekk i yettusun yaqal. Ba xlaṣ, ncallah tɛedda. D acu ara ɣ-d-tiniḍ a Brahim? Lmatch n JSK nekkini walaɣ-t mliḥ. L'arbitre i ɣ-issexṣaren a Dda Muḥ Saɛid. Ah oui, hein? Au 94 minutes, yefka-yasen apilantini. Voilà. Rnu xilla, les coups francs ur nettṣeffir ara. Iban idda yid-sen akka, contre les arbitres, contre l'équipe. Ilɛeb. Oui. Ama, ad asen-iniɣ nekkini bravo, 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 bravo les joueurs. Oui. Ad asen-iniɣ yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, xedmen lmeǧhud, surtout deuxième mi-temps, xedmen lmeǧhud-nsen mliḥ, nekkini walaɣ lmatch mliḥ. Oui. Amek i twalaḍ keččini, twalaḍ ɣer YouTube? Walaɣ-t bien, walaɣ-t ɣer la chaîne-nsen, walaɣ-t très bien. Nekkni nwala-t akka. Bien, tebɛeɣ, la suiviɣ, la sina, nekkini bravo, bravo, bravo. Inchallah, retour, inchallah, s waḥed tlata neɣ rebɛa, ad uɣalen ad ṣubben ssawi, ssawi. Inchallah, c'est ce qu'on souhaite. Akken qqaren zik, tacekkart. Ad ten-ɛebbin tacekkart ad uɣalen. Tacekkart, ih, d ṣṣeḥ. Akken qqaren zik. Akken kan qqaren ilindi. Nfud, nfud ticekkart. Wala nfud. Zik qqaren tacekkart, ad k-ɛebbin tacekkart. Iḍelli imi d-newwi, nniɣ-as nwulef quand même, akka des scores imeqqranen cwiya, lourd, trois buts, quatre buts, ayennat. Icka akka un but, deux buts, drus. Wallah, cfiɣ zik, lweqt n Ǧan Buǧaǧ, llan deux vestiaires. Yiwet premier étage, tayeḍ swadda, yiwet premier étage, tayeḍ swadda. Ma kermen-k, ma kermen-k fkan-ak premier étage, nekk wten-s xemsa setta. Voilà. Ma tina badda ɣer taweḍ kan tlata neɣ rebɛa. Tewwiḍ-ten, tewwiḍ-ten. Oui, oui, eh ben. Ma kermen-k fkan-ak tin ufella, terwi fell-ak. Taweḍ ɣer tmanya. Ṣṣeḥ, eh ben. Akka a Dda Muḥend Saɛid, akka a Dda Muḥend Saɛid, lḥemdullah. Eh ben, tanemmirt-ik. Akka, lḥemdullah, mecḥal. Semḥeɣ kan ɣef vidéo, inchallah, azekka, inchallah, ma maɛlic, maɛlic. Melmi tewɛaḍ, melmi tewɛaḍ, y a pas de problème. Lḥemdullah. Aya, inchallah, Dda Muḥend. Aya, beslama. Beslama. Bravo, bravo, bravo les joueurs. Tanemmirt-ik. Akkagi, bon continue. Aya, slama. Ɛla xir. Tama, yella le retour d'écoute, yettwal-d le retour d'écoute, yesmeḥ-as, yessuli bezzaf ayen-a, nwiɣ d tussni yettusu, finalement c'est le retour d'écoute i d-yettalin akkenni. Iceyyeɛ-aɣ-d une vidéo, ur ẓriɣ ara ma d d-tuqem felfel. Maǧid, Maǧid, lɛeslama-k a Maǧid. Azul a Maǧid. Azul a Dda Muḥend Saɛid, azul imsefliden-nneɣ. Wi a Dda Muḥend Saɛid, azul. Azul, lɛeslama-k. Efk-aɣ-d vidéo a Maǧid. Azul imsefliden-nneɣ. Maǧid, la vidéo. Yerbeḥ, oui. Rbeḥ tafeḍ. Attan, xedmet-tt. Voilà, ɣaya, ɣaya, voilà, ata Maǧid en forme, en super forme. Super forme, aya, truḥ, tḍeggreḍ. Tḍeggreḍ la vidéo-nni-inek. Allô. Voilà, oui, lɛeslama, c'est bon. C'est un problème, la connexion. C'est la Muḥend Saɛid. Atan Maǧid. Allô. Oui, oui, akin selleɣ Maǧid. Selleɣ-ak-in. Allô. Oui, a Maǧid, selleɣ-ak-in. Allô. Oui, oui, a Maǧid. Akin selleɣ. Truḥ la connexion. Ay, ay, truḥ la connexion. Ay, amek akka truḥ la connexion? Truḥ ara. Allô. Oui, a Maǧid, akin selleɣ. Selleɣ-ak-in. Hḍer. Ɛiwed-d mulac a Maǧid. Allô. Ɛiwed-d. Nekkni nettwali-k-in. Allô. Nsell-ak-in a Maǧid, nsell-ak-in. Nsell a Maǧid. Nsell-ak-in. Allô. Nsell-as mi netta yeqqar-d allô. Nsell-ak-in a Maǧid. Allô. Ah ouais, il vaut mieux rappeler, hein. Il vaut mieux rappeler a Maǧid. Selleɣ-ak-in très bien. Akin selleɣ mliḥ a Maǧid. Allô. Oui. Allô. Oui, a Maǧid, akin nsell. Allô. C'est pas ça. C'est pas ça. Ur ẓriɣ ara d acu le problème. Nekkni nsell-ak-in a Maǧid, kečč ur d-tselleḍ ara. Ur ẓriɣ ara. Il vaut mieux rappeler a Maǧid. Rappeler. Rappel. Allô. Rappel a Maǧid. Il vaut mieux rappeler. Rien du tout. Il vaut mieux rappeler. Il vaut mieux rappeler. Tesɛiḍ un problème deg uyennat, balak tilifun-inek. Voilà. Ḥsen. Azul. Azul. Azul a Dda Muḥ. Ala sslama-k, anwa wakini? Anwa? Anwa i d-issawlen? D Ḥsen si Paris. Ḥsen si Paris, la sslama-k a Ḥsen. Ça va? Ça va a Ḥsen? Ça va, kečč amek telliḍ a Dda Muḥ? Ça va, wallah, ça va, lḥemdullah, aql-aɣ, aql-aɣ. Amek? D acu ara ɣ-d-tiniḍ? Lḥemdullah. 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 Bon, donc, bɣiɣ ad k-d-iniɣ sin lhedra, ttadra aṭas fell-ak. Oui. Bon, juste, ad k-d-fkeɣ une idée par rapport au match qui était passé hier par rapport à la JSK. Oui. Donc, franchement, moi, j'étais satisfait par rapport au rendement qu'ils ont donné. Franchement, c'est une équipe à encourager. Oui. Faut être derrière cette équipe. Oui. Faut les encourager. Oui. Et en même temps, voilà, en fait, c'est une équipe, tout le temps, c'est-à-dire, ilaq ad tḥadreḍ, ilaq ad tencourageḍ, ilaq ad sen-thedreḍ, ilaq ad sen-tfehmeḍ s ttawil. Voilà, ils ont besoin d'un soutien. Donc, non seulement le staff, non seulement le staff, mais aussi les supporters, ils doivent être patients sur cette équipe. Donc, ilaq ad ruḥen s ttawil, s ttawil, akken qqaren afus deg ufus, amɛawen sur cette équipe. Et voilà, par rapport au résultat de hier, franchement. Aḥsen, qqaren afus deg ufus, taɛkumt ad tufsus. Wagi d lemtel n Leqbayel. Exact. Voilà. Exactement, a Dda Muḥ, c'est ça. Voilà. Voilà. Kemmel awal-ik. Voilà. Et par rapport au résultat d'hier, franchement. Oui. Non, par rapport au résultat d'hier, a Dda Muḥ, franchement, c'est un résultat positif pour moi. Donc, c'est vrai, ça reste toujours un match piégé. Oui. Parce que c'est pas évident. c'est l'équipe malienne. L'équipe malienne, elle est vraiment, elle a beaucoup d'expérience par rapport à notre équipe de la JSK. Oui. Et il faut être vigilant. Et il faut faire attention à cette équipe parce que ils vont pas venir à Tizi Ouzou pour faire le touriste. Oui, oui, absolument. Donc, du coup, on doit se méfier de ça. Oui. Il faut pas sous-estimer cette équipe. Et voilà, donc, mais voilà, après tout, donc, je sais que le staff, l'entraîneur, ils sont mieux placés par rapport à moi ou par rapport à nous tous. Oui. Bon, ben, le penalty, franchement, c'était vraiment, il était vraiment, ça m'a fait vraiment mal au cœur par rapport au penalty. Mais bon, après tout, c'est comme ça, c'est la vie d'un footballeur. Faut accepter, faut passer à autre chose. Oui. Maintenant, ce qui est fait est fait. Et voilà, maintenant, on a un match retour. Faut bien le préparer. Faut se concentrer sur ça. Et j'espère le match contre Relizane, il va être remporté pour que l'entraîneur puisse faire son travail tranquillement et se concentrer sur ce match. Voilà d'abord. Eh ben, tanemmirt-ik, ikuriji-d kan yiwen dihin, yenna-d, Qasi Qasi, yenna-d ilaq ad d-tiniḍ taɛkumt ẓẓayen ad tufsus. Voilà. Afus deg ufus, taɛkumt ẓẓayen ad tufsus. Voilà, tura nenna-d le proverbe complètement. Lemtel, newwi-t-id complet. Kul yiwen ikuriji wayeḍ. Voilà. Tanemmirt-ik a Ḥsen. Merci beaucoup imi d-tekkiḍ yid-neɣ. Icked waɛad uɣal-d. Ma tebɣiḍ ad d-ternuḍ kra, asawaḍ ɣur-k, asawaḍ ɣur-k. Ncallah, am ass-agi, ncallah. Allez. Asawaḍ ɣur-k. Non, non, je t'attends fell-ak aṭas, a Dda Muḥ. Il y a encore d'autres, il y a d'autres encore, bɣan ad d-siwlen, bɣan ad d-fken le point sur ça. Donc, voilà. Pour le moment, voilà, i d-yenna kan, merci beaucoup pour cette émission et bonne soirée. Bonne soirée. Et, Inch'Allah, on va gagner pour le match retour. Ncallah. Tanemmirt-ik a Ḥsen. Aya, beslama. Voilà, c'est ça. Ah, au plaisir. Ok, Dda Muḥ, aya, nemsawal ɛla xir. Aya. Beslama. Merci. Au plaisir, bonsoir, a Ḥsen. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Ḥsen, donc, i d-issawlen ula d netta si Paris, asawaḍ ɣur-wen, Maǧid, ur ẓriɣ ma d-yuɣal, ma iqeɛɛed lmatériel-ines, ma yebɣa ad d-yuɣal, mreḥba yes, ma tebɣam diɣen wi yebɣan ad d-issiwel, ala sslama-nwen. Nniɣ-awen lemtel-akini, afus deg ufus, taɛkumt ẓẓayen ad tufsus. Ticki ara ddaklen iɣallen, bac ad refden kac ḥaǧa, zemren ad tt-refden, zemren ad qablen tilufa, ad aẓen ar zdat. Ma dduklen, mais ma mferraqen, ya Laṭif. C'est malheureusement, aql-aɣ i lweḍɛiyya, aql-aɣ i lḥala n ufraq. Kul yiwen yeqqar d nekk ay d nekk. Tettwalim la JSK, ce qui se passe actuellement. Kul yiwen yeqqar d nekk ay d nekk, nekk kan i yesɛan lḥeqq, wayeḍ ala, kul yiwen yugi wayeḍ. Anda tebɣam ad teffeɣ? Ulac afus deg ufus-is akini, temsalt akini. Kul yiwen s udebbuz-is. Malheureusement, taki nekk personnellement ur tt-qbileɣ ara. Nekkni, amer d lebɣi imdanen ad ddaklen, ad qqimen ar ṭṭabla, ad hedren, kul yiwen yesɛa lḥeqq-is ad iɛiwen la JSK, yesɛa lḥeqq-is bac ad ibedd ɣer terbaɛt akini, bac jamais ad teɣli, daymen ad tettaẓ ar zdat, ad tuɣal d tamezwarut n tmezwura. Donc, akkagi, icba-d Rebbi, llan wid, waqila ad cumiɣ, akken d-yenna Ḥsen la dernière fois, yenna ad cumiɣ, atan ulac wi d-issawlen, hada iruḥ-d Naṣer. Azul a Naṣer, lɛeslama-k. Azul fell-awen, azul Dda Muḥend Saɛid, azul widak i d-isellen akk. Lɛeslama-k a Naṣer, ad d-tefkeḍ vidéo neɣ tɛeggzeḍ akken k-yeɛǧeb. Awi-d, awi-d, pas de problème. Ncallah kan, d aḥbib n tedwilt. Voilà, lɛeslama-k. Donc, ata Naṣer, akka t-id-tettwalim dakini, ad syiɣ ad d-xedmeɣ l'éclairage bac ad d-tbin l'image bien. Voilà. Amek i tettiliḍ a Naṣer? Ça va bien? Ça va, labas. Wallah, lḥemdullah, fell-ak s lxir. Eh ben, lɛeslama-k, ça fait plaisir imi ara k-id-nwali. Tura nekkni nesɛa quelques éléments, daymen ttikin-d yid-neɣ, s-iniɣ tanemmirt-nwen, c'est des fidèles, akka am Naṣer, akka am Brahim, akka am Majid, merci beaucoup, yeɛni, amer lebɣi ar zdat, ad nexdem am winnat, akka xeddmen les plateaux, kunwi ad d-tettikim daymen régulier, vous êtes connectés, kul yiwen ad t-id-steqsayeɣ yiwen yiwen ɣef temsal i d-iḍerrun. Akken i ça va être meilleur peut-être. Ncallah. Hadi hiya. C'est possible, a Dda Muḥend Saɛid. Ncallah. Mais là, je me permets kan une proposition. Oui. Tella l'application Zoom qui permet de rassembler quatre, cinq personnes à la fois. Oui. Tzemreḍ ad tt-txedmeḍ, très efficace, telha mliḥ, Oui. Ak-isenqes ɣef lmatériel, ak-isenqes ɣef kullec. Ad nseyyi, ad nseyyi, telha mliḥ, tzemreḍ ad tpartajiḍ. Ad nseyyi ar zdat, on va voir. Voilà. Ncallah. Alors, nekkni nettekka dagi, nḥemmel ad tt-nwali par rapport à la qualité de service i txeddmeḍ keččini. Amek? Ça va, c'est mieux, techniquement ça va. La, lḥemdullah, c'est professionnel. L'esprit professionnel yella. Nseyyi cwiya, nettaméliorer un peu le cadre technique, akkit, la vidéo amek ara d-tbin, amek akkit. Ben, espérons que ad teɛǧeb imdanen, normalement tetteffeɣ-d, même la qualité de l'image tetteffeɣ-d tura meilleure par rapport à zik. Voilà. Ala, telha, telha. Eh ben, très bien. Voilà. Nuɣal ɣer lmatch-agi n, je voulais juste soulever kan un point concernant le penalty-nni i sen-yefka l'arbitre dahi. C'est mieux de prendre en considération la qualité d'arbitrage parce que le penalty yella neɣ ulac-it, yefka-yasen-t, markan-t, ça y est, teḍra. Oui. Mais c'est ce qu'il faut prendre en considération, la qualité de l'arbitrage en Afrique. Ça veut dire, di le match retour-agi, il faut faire attention dans le match-agi. Est-ce que un mauvais Naṣer, est-ce que un mauvais arbitrage, il est possible d akken mi ara d-ruḥen ɣur-neɣ, c'est-à-dire zemren ad favorisent les Maliens par rapport à l'équipe la JSK, est-ce que c'est possible, zemren ad d-teḍru? C'est possible, a Dda Muḥend Saɛid, parce que ur nekcim ara di les coulisses-agi, ur nhedder ara fell-asen. Ce qui, daɣen, problème di la qualité. Oui. Mais, a xuya, yexdem-ak une erreur di l'arbitrage, à domicile neɣ à l'extérieur, tettili, c'est des bêtises, mačči les erreurs. Oui. Parce que ma tili akken la qualité de l'arbitrage diri-tt, ça veut dire tezmer ad tili diri-tt di Tizi Uzzu, tezmer ad tili diri-tt di l'extérieur. D acu-agi, ur nhedder ara ɣef les coulisses-nni, ad tt-nespotti, ad s-nini ulac annect-nni. Mais ce qui est sûr, la qualité de l'arbitrage en Afrique, ixuṣṣ mliḥ, mliḥ. Nniɣ-as kan, meḥsub, c'est un point qu'il faut prendre en considération. Nniɣ-as kan, Ḥsen, ticki, par exemple, ad truḥ la JSK akka le Mali, la Guinée, neɣ le Congo, neɣ ayennat, dinna l'arbitrage il peut être influencé par le public, ticki yella, neɣ les coulisses akka d-qqareḍ ayennat. Mais ticki ɣur-neɣ, ils sont capables, yeɛni, ad milen ar terbaɛt nniḍen, cwiya c'est un peu risqué, neɣ xaṭi? Ah, non, ata tura, yeɛni risqué, ata match à huis clos, d acu ad txedmeḍ? Oui, enfin. Match à huis clos, ma yexdem-ak une bêtise daxel, d acu ad txedmeḍ? D ṣṣeḥ. Tu peux rien faire, ma yexdem-itt dayen. Ça veut dire, il faut prendre en considération. Donc, parce que, ur ilaq ara ad nekcem di la confiance-nni. Donc, le meilleur moyen, c'est d'inscrire beaucoup de buts. C'est tout. Il faut inscrire un maximum de buts. Voilà. Ouais, voilà. Bac ur tettwaxdeɛ ara yiwen. Voilà, au même. Daɣen ad twaliḍ la confiance-nni zayed, ur ilaq ara tili. Oui. Il faut le jouer comme un match important. Important. Absolument. Ur ḥeqqer ara. Voilà. Parce que c'est Dda Muḥend Saɛid, par l'histoire akked winna n l'Afrique, c'est compliqué. Yebɣu yili lḥal, un arbitre normal, yebɣu ad yexṣer di lmatch, ad k-yessexṣer. Wallah, ur txeddmeḍ acu ad txedmeḍ. Oui, c'est possible. Ça veut dire, faut prendre en considération annect-agi. C'est possible. Et en plus, le 1er novembre, comme c'est un stade mecṭuḥ, c'est facile ad k-ɣelqen llɛeb dinna. Parce que ma uɣalen-ak-d ɣer deffir di 1er novembre, yeshel ad tɣelqeḍ llɛeb di 1er novembre par rapport à un stade n 5 juillet neɣ meqqren, c'est plus difficile dinna. Mais stade 1er novembre, c'est très difficile. Faut prendre en considération annect-agi. Ur ilaq ara ad tmuqel l'arbitre, le penalty-nni ma yella ulac. La qualité de l'arbitrage txuṣṣ, c'est sûr. Absolument, oui. Annect-agi, faut un point à prendre en considération. Faire attention. Tis snat ɣef le schéma tactique, ayen i d- Oui, oui. Il faut avancer, il faut prendre en considération. Ur ẓriɣ ara, ad tili plus concentré, ur tettakeḍ ara l'espace, ur tettaǧǧaḍ ara ad d-ikcem aṭas ɣer les 18, essayer de faire les fautes plus loin possible ɣef les 20 mètres de la JSK, mettre une pression après, c'est comme ça. Faut pas stresser, parce que ilaq ara nruḥ dans principe-nni belli ad nebdu lmatch sûr belli ad nmarki. Ma nmarki ara 20 minutes timezwura, ilaq ara yeffeɣ leɛqel. Ma nmarki ara 20 minutes, parce que la logique-agi ad nekcem ad nmarki, c'est pas sûr. Oui, oui, oui. Ça veut dire, il faut prendre en considération 10 minutes-nni ad nlɛeb. Ma nmarki première mi-temps, demi, Nekk ugadeɣ ad ten-yeffeɣ leɛqel, il faut qu'il marque coûte que coûte, umbeɛd il ne marque pas. Tfehmeḍ amek? Voilà. Voilà. Même dans le passé, les Coupes d'Afrique, il y a acḥal n match i nmarka les dernières minutes, nqualifie la dernière minute, la JSK, s Dortmund, s winna, les dernières minutes, plusieurs fois. Il faut jouer les 90 minutes. Ɣas nmarki un but, non, deux buts, ilaq ad nlɛeb les 90 minutes. Il faut pas baisser les bras. Absolument. Annect-agi, ilaq. Tis snat, concernant est-ce que Ḥemrun akked winnat. Après, reste des avis, lɣaci, ur nesɛi ara les données akken les entraînements, acu yellan, acu yeḍran, ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ, c'est une proposition, balak. Il vaut mieux kan ad d-ikcem titulaire, non. Wissen, nekki daɣen, jamais, un étonnement daɣen, Lɛurfi twala ara di tlemmast. C'est-à-dire, ce qui a attiré l'attention, c'est que Ḥemrun, quand même, c'est le capitaine de l'équipe. Tfehmeḍ amek? Oui. Donc, ça attire l'attention. Ça attire, parce que je pense la prestation-nni, dernier match-nni, après, yessufeɣ-it, yessekcem-d, remplacé, ur yexdim ara un bon match la dernière fois, peut-être à cause de ça, mais peut-être il voulait le préserver pour le retour, mais parce qu'il faut gérer les blessés, il faut gérer beaucoup de choses. Qui blessé joueur en Afrique, il y a beaucoup d'aspects, l'entraîneur ad t-iwali, nekkni ur t-ittwali ara. Peut-être, yezmer lḥal yessekcem-it ara tmara mi iwala 1-0. Lukan, par exemple, dès le premier mi-temps, la match nul, peut-être ur d-ikeččem ara. Oui, oui. 1-0, nexser, yessekcem-it-id. C'est-à-dire, tura, ẓran nekkni amek i nettabaɛ. Imi ara nwali akka, par exemple, un élément akka am Ḥemrun qui est assez important, il équipe, il est capitaine d'équipe. Donc, ticki ara nwali amek i t-yewzen l'entraîneur, bien sûr, tura ma yella le résultat il est bon, ulac wara d-yinin kra. Mais ma yella le résultat il est mauvais, ad s-inin, ah, twalaḍ Ḥemrun, parce que, voilà, c'est une erreur. C'est une erreur, acu ur d-yekcim ara. Voilà. Voilà. Neɣ xaṭi? Mais la différence, a Dda Muḥend Saɛid, nekkni ɣas nenna-d, on n'assume rien. Le dernier à assumer, toujours l'entraîneur. Ih, ɛla kulli ḥal, bien sûr, bien sûr, c'est ça le problème. Voilà. Akka, lmuhim, acu, il faut travailler. Mazal ssmana, mazal quelques retouches. C'est possible, rien n'est joué, hein, c'est possible, amek i k-d-nniɣ, faut jouer 90 minutes. Absolument. Ilaq ara nlɛeb nefs n ssaɛa, neɣ quel que soit, ur nmarki ara. Il faut 90 minutes jouées. Tis snat, ilaq ad ilin à l'aise. À l'aise ad respirin, ad leɛben aballon. Ur ɣellin ara de le stress, de la manque de confiance. C'est faisable. Quand même, on est la JSK, même nxemmem Stade Malien, kan d-ittwali nekkni. Ur d-ittwali ara akken i nettwali nekkni JSK. Toujours ad wani la JSK-nni di l'Afrique. Pas de l'Afrique. Parce que ilaq ad nettwali iman-nneɣ nekkni s les problèmes-agi, nitni c'est une autre vision. Absolument. La JSK, c'est la JSK. Absolument. Ça veut dire, vont prendre le match au sérieux. Sinin belli tesɛa les problèmes, neɣ tesɛa ara. Vont prendre JSK avec les titres-nni-ines, kullec. U xlaṣ, absolument. C'est pour ça. Nekk icba-d Rebbi ad d-ruḥen déterminés bac ad rebḥen, ha? Bien sûr, parce que nitni, amek i k-d-yenna Dda Muḥend Saɛid, ad walin JSK, c'est six fois champion d'Afrique. Mačči JSK-nni nettwali nekkni s les problèmes-agi nitni. Tfehmeḍ-iyi? Nitni JSK ttwalin. JSK, il faut battre JSK. Absolument. Faut mettre dans la peau de l'adversaire. Mačči nekkni ad nettwali iman-nneɣ akkagi, min dak ass-nni txuṣ, min dak. Mais nitni, c'est JSK de l'Afrique, peut faire mal. Akkagi ad twalin. Absolument. N'importe quelle équipe. Contre la JSK, éliminer la JSK, c'est pas comme éliminer n'importe quel club. Absolument. Tanemmirt-ik a Naṣer. Merci beaucoup. Merci. Aya, au plaisir. Merci mi d-tessawleḍ. Aya, ɛla xir. Tama. Naṣer d-isawlen, asawaḍ yelli, ma tebɣam ad d-tawim awal, surfet-iyi kan, il y a une relance n Viber, donc ad yeḥbes akka ciṭuḥ, il va être relancé. Et ça y est, il est relancé, tzemrem ad d-tessiwlem. Lmajid. Azul a Majid, lɛeslama-k, tuɣaleḍ. Azul a Dda Muḥend Saɛid, azul imsefliden, tikkelt-nni, Allah ma ẓas yelli, iḍ-agi. D Viber-inu waqila qui a des problèmes, voilà. Allez. Yalla, ma ẓriɣ, ur ẓriɣ ma ɣur-k neɣ ɣur-i, ur ẓriɣ ara. Selleɣ-ak-in, selleɣ-ak-in, qqareɣ-ak-in, selleɣ-ak-in, kečč ur d-tselleḍ ara. Voilà. Efk-aɣ-d la vidéo. Non, ur d-selleɣ ara. Efk-aɣ-d la vidéo. Oui, yerbeḥ. Aywa. Majid, Majid, lɛeslama, ça fait plaisir imi ara twaliɣ Majid, yettuɣal-iyi-d lkuraj ad kemmleɣ. Ilaq kul Ah oui, ah oui, surtout daɣen, Majid, Brahim. Ah, c'est des fidèles, c'est comme ça. Ilaq tameddit ad nqeṣṣer ciṭuḥ, ma ulac ça va pas, neɣ xaṭi? Voilà. Akka, a Dda Muḥend Saɛid, d ṣṣeḥ, d awal ɛali, ya, c'est vrai. Voilà. Amek? Surtout, yernu ata aṭas, Ibrahim yessawel-d si la Turquie, Ḥsen aussi, donc, d taddart-iw, Ḥsen d xali, d At Lɛali, et puis, c'est un plaisir. Voilà, ça fait plaisir, voilà. Ah, bah oui, a Dda Muḥend Saɛid, bah oui. Ibrahim, Ḥsen, taddart-iw. Ḥsen d xali, Ibrahim d ameddakel, et tout ça, donc c'est d lɛali, ça fait plaisir. Eh ben, ça fait plaisir, ula d nekki aql-i yid-wen, ça me fait plaisir mi ara d-nemlil. Voilà. Acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-a, Majid? Acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-agi? Nekk, a Dda Muḥend Saɛid, voilà, donc, ad nehḍer cwiya ɣef temlilit, yeɛni, n yiḍelli, enfin, walaɣ-tt, yeɛni, amek, am yiḍ nniḍen, après, bon, le live-nni, donc, amek akken yesfara, parce que des fois yettkupi, donc, keččmeɣ anda nniḍen et tout ça. Oui. Zemreɣ ad d-iniɣ ur tbiɛeɣ ara, yeɛni, timlilit akken ilaq lḥal, à l'aise. Bon, c'est vrai que kunni ngemmen, yenna-d yakan belli ad nerbeḥ, finalement, teffeɣ tirga mxalfa. C'est pas grave, ouais, négaliser-d, malheureusement, la dernière minute, il y a eu le penalty-nni, donc, le penalty-nni, ur zmireɣ ad d-iniɣ fell-as, parce que ur t-walaɣ ara, yeɛni, exactement acu yeḍran dinna. Ur d-iban ara mliḥ. Tura, exactement, donc, ur d-iban ara. Mais c'est vrai que ɣer lḥal, surtout la dernière minute-nni, surtout, kima mi sliɣ les supporters dinna ttɛeggiḍen akk, kul Imaziɣen, ttutinin et tout ça. En fin de compte, après, dqiqa taneggarut, teḍra-d wayen i d-yeḍran. Ur neẓri ara acu yeḍran dinna, ad nesḥassef aṭas. Mais bon, mais quand même, c'est un très bon résultat. Tura yeqqim le match-agi, le retour di Tizi Ouzou, donc sɛan une semaine zdat-sen, ad récupérer quand même, ẓran acu ara xedmen. Ncallah la victoire di Tizi Ouzou. C'est vrai que ilaq ad markin yiwen yiswi, mais yiwen yiswi, icebbeḥ-d Rebbi, ilaq deg umezwaru akken ad kecmen, Ilaq ad bombarder kan ar daxel, c'est-à-dire, awtayen marquer sin, tlata, rebɛa, xemsa, jbed kan. Bac, yeɛni, c'est-à-dire, ad ssulin exactement la qualification. Absolument. Voilà. Après, oui. Après, amek i d-nuqec-nni tura, donc, ayen yeɛnan Ḥemrun Muddi Cimak, la mazal ma d-yenna ayɣer, parce que je pense qu'il y a l'entraîneur en place, yettẓer ayɣer, mačči nekk ad d-nini ad d-yekcem neɣ acu. Peut-être netta yesɛa ses raisons pourquoi ad d-yekcem, ad ilɛeb. Oui. Mais quand même, aṭas n ṣṣaḥa, leɛben, combattent jusqu'à la dernière minute, et malheureusement qu'il y a l'erreur, ça arrive, c'est tout, hein. Et donc, inchallah, siwa lxir ay yilin, siwa lferḥ ay yilin, tikkelt nniḍen azat, donc, sɛan lweqt bac ad préparin pour la prochaine, inchallah, ad ɛeddin uḥric nniḍen, voilà. Inchallah. Et donc, d ayagi sɛiɣ, ad Muḥend Saɛd ay d-iniɣ, ayen nniḍen ur ẓriɣ ara, donc, tanemmirt. Voilà, d ayagi zemreɣ ad d-iniɣ. Merci beaucoup, a Majid. A Muḥend Saɛid, aya, bonne nuit. Merci i keččini, ad nkemmel daɣ l'émission-agi nekk daɣen, tufat, inchallah. Tanemmirt-ik. Plaisir. Merci beaucoup, a Majid. Aya, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Slama. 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 Slama, slam di Majid, un fidèle l'émission, tanemmirt-is, tanemmirt-nwen akk, ɛla kulli ḥal, wid llan wid i d-yettekkin i le Top Chat, ttawin-d kan ṛṛay-nsen i le Top Chat. Bon, ticki ur nesɛi lweqt akkagi, parce que c'est difficile de gérer tout weḥd-i. Mais llan wid i d-yettawin i le Top Chat leḥwayeǧ intéressantes, ttwaliɣ-tent mbeɛd, malheureusement, wama-t-iyi, c'est l'occasion, tiyi ad tent-id-nini dakini. Ttwaliɣ Smaɛil Mulay yexdem-iyi-d quelques remarques dihina, yenna-d amefray neɣ l'arbitre yefra timlilit amek iwata. Yella d aɣedmiw juste, acu kan send n taggara timlilit, iwala ara berra n wurar n tlata yemyuraren n Mali. C'est vrai, c'est trois, nnan-t-id wiyaḍ dakini, yenna-t-id, nnan-t-id wiyaḍ uqbel déjà, nnan-ak, il y a peut-être une suspicion de hors-jeu n kra n yemyuraren n Mali. D'ailleurs, yenna-t-id s trumit, dans la même action du penalty, il y avait un hors-jeu de trois joueurs du Mali. Il y avait effectivement touche de main du joueur de la JSK, mais il y avait un hors-jeu au début de l'action. Donc, ma d lebɣi, akka. Voilà. Farhat Kellali yenna-d bonsoir, c'est juste au sujet de l'arbitrage. Rachid Hamoutan l'a bien dit que la meilleure façon de répondre à l'arbitrage, c'est de marquer des buts. Wid i d-iwwin nniḍen, ad nuɣal ɣer imezwura akk ya wid i d-iwwin quelques messages dakini. Mayas yenna-d, par exemple, hier, au lieu de parler de la prestation de la JSK Kabylie, le pseudo-journaliste a posé une question à Kassi Saïd sur la direction actuelle. C'est de la provocation pure et simple. C'est qui, bon, mais c'est par rapport à la chaîne Lhadaf TV, voilà, il fait des points, wakini awal. Muḥend Ayt Ɛli, neɣ Ɛumar, yenna-d Mellal Ɛibud et toute la direction ne bougeront pas. Donc, bon. C'est pour ça, bon, ad waliɣ dakini, Salah Ben Ahmed, yenna-d azul a Dda Muḥend Saɛid, ça va bien pour le match retour, mon conseil, il faut leur marquer durant les 30 premières minutes, au moins deux buts pour les mettre KO, inchallah. Bien sûr, d waki d-neqqar, ilaq, mais le problème, ma yella ur markin ara, ad ten-iffeɣ leɛqel, ad tqellqen, d ayen i ugadeɣ nekkini, ḍra-d akka déjà uqbel, akkagi. Muxtar Qasi yenna-d, laisse les gens parler, a Dda Muḥend Saɛid n'a rien dit de grave, KDS existe toujours, non, je suis pas d'accord, je suis pas d'accord, ayen at les étiquettes akini, ak-t-id-iniɣ, franchement, les étiquettes, wa KDS, wa Kaz, Dimuḥ, Ɛmer Buzwar, non, non, non. Ilaq ad nefteḥ cwiya iqerray-nneɣ, ad neṭṭixer akk i tikini, ad nehder s lehdur normal. Kul yiwen ad isemmi akka, ad isemmi akka, kul yiwen ad yettgalla deg wayeḍ. Non, ilaq ad neddaklet ɣef leḥwayeǧ lɛali u xlaṣ, point à la ligne. Nekkini, de mon point de vue, tura, lmuhim d akini, c'est la ligne éditoriale-nneɣ d akini. Da, ad d-uɣaleɣ ɣer la revue de presse n wass-akini, les journaux i d-iffɣen. Tamezwarut, ad d-nawi awal ɣef Kilongalonga Glody, i tettwalim akka d akini, yesɛedda le test de santé akkit, PCR d wayen nniḍen, yesɛedda-t ass-akini di sbiṭar d akini, sbiṭar privé d akini di Tizi Uzzu. Neḍmeɛ, nnan-d ad yuɣal, ad yebdu les entraînements azekka, netta akked terbaɛt-ines, d terbaɛt n la JSK. Normalement, azekka ar uɣalen ɣer les entraînements, donc ad d-yekki ula d netta. Voilà, d acu nniḍen, bon, ata d akini tteswira nniḍen i d-ssufɣen simi d-yewweḍ ar Tizi Uzzu. Voilà, d acu kan tura, ad nɛeddi ar la revue de presse, la revue de presse, nniɣ-awen, Compétition yerra-d lwelha-s ɣer Ḥemrun, yenna-yak, Ḥemrun sur le banc, la surprenante décision du coach. Yenna-d l'article-ines uneɣmas akini d-yewwin ɣef temsalt akini, yenna-yak, acuɣef armi d la deuxième mi-temps i d-yessekcem Ḥemrun, alors que akken neẓra merra, neẓra belli Ḥemrun quand même c'est le capitaine d'équipe. Umbeɛd, Compétition dima yewwi-d, yenna-d la qualification se jouera à Tizi, i Tizi Uzzu ara tili donc la qualification. Lavagne yenna-d c'est un score surmontable, xaṭer texṣer sin yiswiyen ɣer yiwen. Donc la JSK tesɛa un match, un but en retard, ilaq ad t-id-tuqem. Dima Compétition wwin-d ɣef Sṭif, ɣef Sṭif anda d-nnan ils l'ont fait. Lmeɛna-s terbeḥ-d Sṭif di Accra. Voilà, donc c'est un exploit d lɛali ayakini. Di tama-s Dumas, Franck Dumas, ɛla ḥsab Compétition, yenna-d on a voulu nous cambrioler, il fallait que j'intervienne. Akken teẓram le CRB, ḍran-as-id kra iɣeblan dihina, di Accra, di, amek i s-qqaren, di Lubumbashi neɣ anda i turar, contre dihina TP Mazembe. Voilà. Anda xedmen ulac ɣer ulac, donc yeḥka-d akini Dumas ɣef temsalt akini. D acu nniḍen, ad nɛeddi ɣer, peut-être ɣer, ad nɛeddi ɣer Le Buteur. Le Buteur d acu i d-yewwi? Wa d Le Buteur, akka d-tettwalim dakini. Voilà, Le Buteur hata à la une, d acu i d-yekteb, yenna-d c'est rageant. C'est rageant, meɛna-s, yenna-d recul dans les dernières minutes. C'est rageant, imi texṣer la JSK di les dernières minutes. D acu nniḍen i d-yerna, donc, surfet-iyi, yewwi-d dakini, yewwi-d la qualification se jouera à Tizi Ouzou. Voilà, la qualification se jouera à Tizi Ouzou, effectivement, di Tizi Ouzou, C'est une évidence, yeɛni, lḥaqiqa gar-aneɣ akkenni. Lavagne yenna-d belli nous conservons toutes nos chances de qualification. Voilà. Ɛla ḥsab Lavagne, bien sûr, l'entraîneur n la JSK. Ata, surfet-iyi kan ad d-qeɛdeɣ l'image-agi-nni bac ad d-ibin mliḥ le titre, amek i t-id-yewwi Le Buteur. Di taggara, Le Buteur diɣen ayen d-yerran lwelha-nneɣ, akka ad d-ketben akka, le MCA et le Chabab joueront le même jour au 5 juillet contre, donc, l'ES Tunis et Sundowns. Sundowns, donc, amek i s-qqaren, n l'Afrique du Sud. Donc, ass n 23 furar ara urarent, yiwet waqila ɣef saɛtin, ma d tayeḍ ad turar deg yiḍ ɣef 20 heures, ɣef 8 n yiḍ. Voilà, d wakini, d taki d la revue de presse n wass-akini, il n'y a pas grand-chose nniḍen qui puisse attirer l'attention akken t-id-nwala nekni. Ad taweḍ ɣur-wen ma tebɣam ad tkemmlem ad d-tawim awal, ma ulac, ad nḥebset timacinin. Uqbel ad nḥebset timacinin, balak quand même ad d-uɣaleɣ ɣer l'émission n yiḍelli icebḥen s waṭas, imi nqeṣṣer nekkini akked d Racid, balak ad nwalit un extrait, diffusiɣ-t-id déjà uqbel, nniɣ-as ad nwalit l'extrait-nni, l'émission anda d-nhedder ɣef les gris-gris dihina, les gris-gris de, amek i s-qqaren, di les pays africains, imi xedmen les gris-gris. Aywa, Takfarinas. Ala, slama si Takfarinas. Amek i tettiliḍ? Ça va, Takfarinas, tɣabeḍ? A tɣabeḍ acḥal aya? Ala, slama-k, ça va? Dayen, dayen, dayen. Ara jida tqeɛɛed la caméra. La JSK xesren iḍelli. Aywa. Ça va, Takfarinas? Cwi fell-awen. Wallah, ça va, lḥemdullah. Ad kkseɣ la caméra-inu bac ad d-tbineḍ kečči bien. Parce que d taki i dérange-in. Ah, maɛlic, pas grave. Sawal, sawal, pas grave. Xaṭi, ad kkseɣ la caméra-inu, voilà. Akkagi tura ad d-tbineḍ d keččini. Mi ilaq ad tessiẓeḍ ciṭuḥ akkagi, siẓ-d cwiya ar tama-ya. Siẓ-d cwiya côté. Amek? Qeɛɛed cwiya la caméra. Akka? Rnu, rnu cwiya. Voilà, akkenni, c'est mieux. Akkenni, c'est mieux. Akkenni, c'est très bien. Voilà, ad twaliḍ iman-ik, umbeɛd, amek? Ayen lḥebs, s uctiḍ-agi, s ubernus-agi, ayen lḥebs. Ayen akka ara k-awin lḥebs, ayen? Ayen? Ah, wa tura nuɣal, ilaq ad nḥader iman-nneɣ tura. Wallah, ayen akka, wa xaṭi a si. Wallah, ça va, i kečči, ça va? Eh, ma d nekkni d Leqbayel, c'est pas facile. Aql-aɣ d Leqbayel, ama xas i lɣerba i nella. S leɛqel kan, s leɛqel u xlaṣ, hada ma kan, s leɛqel. Amek? D acu ara ɣ-d-tiniḍ? D acu ara ɣ-d-tiniḍ? Ça va, cwi fell-awen. Cwi fell-awen, amek tettilim? Wallah, ça va, lḥemdullah. Amek le match n yiḍelli, amek i t-twalaḍ? Eh ben, le match-nni, ẓer, lqenaɣ ciṭuḥ à la dernière minute. Oui. Markin-aɣ penalty, ẓer penalty, wala Dda Racid ihḍer-d fell-as. Iḍelli-nni, il y a quelque chose qui ne va pas. Oui. Mais on va se qualifier, Rebbi, inchallah, on va se qualifier. Inchallah, inchallah. Normalement, c'est un qualifié. Xas akken la JSK, c'est toujours les supporters. Je connais les supporters du stade, Ad ɛebbin sin tlata, c'est bon, ad uɣalen Mali ɣef iman-nsen. Ur ilaq ara, nekk icba-d Rebbi, ur ilaq ara ad qellqen iman-nsen ma yella iɛeṭṭel bac ad d-awin le premier but. Ur ilaq ara ad tqellqen, ilaq ad ruḥen s leɛqel, s leɛqel. Doucement, doucement. Ayma yeḥmu moteur akken yetlaqa, ad d-awin le but. Neɣ xaṭi? Am diesel, ilaq ad ncuf ssawel, ssawel, après ad tserreḥ tmacint. Voilà. هذه هي. Non, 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 j'espère on va se qualifier quand même. C'est pas beaucoup, un but. Ilaq ad ɛassen iman-nsen ur ttmarkin ara, et puis c'est tout, hein. C'est question de concentrer, il faut se concentrer. Ilaq ad concentrer iman-nsen, ilaq ad walin ayen ilaqen, et puis je pense qu'on va se qualifier quand même. C'est pas quand même. Inchallah. Mačči d adrar, hein? Oui, oui, c'est vrai, c'est pas une... Ouais, mačči d adrar. De toute façon, je suis optimiste. Je suis optimiste parce que quand même, on a une équipe jeune, une équipe quand même, avec l'entraîneur, ils vont se retrouver et puis on va faire quelque chose d'intéressant. Oui. Voilà, il faut les encourager. Et xas ur nɛedda ara, maɛlic, c'est pas grave. De toute façon, l'essentiel que on est dans la bonne voie. Absolument. Oui, oui. Et aql-aɣ dans la bonne voie, voilà, dans le monde entier, le monde il est en arrêt. Oui. Normalement, lɛibad ad fehmen taswiɛt, c'est que partout, ça marche pas. Ad s-nernu i la JSK, je pense quand même, on n'est pas correct, du point de vue. D ṣṣeḥ. Justement. Il faut les encourager. Les circonstances. Tiki-d, i d-nehder acḥal d abrid i d-wwiɣ fell-asen, qqareɣ-as, il y a des circonstances atténuantes par rapport à le projet de Boucherif Mellal, ayen takit. Il y a des, ma yella yella-d cwiya leɛḍil deg les projets-nni, c'est parce que il y a des circonstances atténuantes, yella le Covid dakini, les huis clos, aṭas leḥwayeǧ, plus même l'économie. Neɣ xaṭi? Ouais, ouais, ouais. Hein? Eh, meḥsub d aya, c'est ça le, mais d acu? Non, non, ara nekkini, akken walaɣ nekkini, y a pas de feu à la maison, quand même. Ilaq tidet ad tt-id-nini tikwal, ilaq, il faut déconner, il faut lire entre les lignes, quand même. Lɛib fell-aɣ, on essaie de casser quelqu'un qui essaie de travailler. Akken nwala, nekkni, quand même, il y avait des résultats. Asmi nlɛeb la descente, lɛum-agi, 10 ans de, à chaque fois nlɛeb ad neɣli, ulac wi d-ineṭqen, asmi ulac aman i stade, c'est la même chose. Asmi les joueurs ttwaxellṣen ara, c'est la même chose. Et tura quand même, il y a une stabilité. Nebɣa ur nebɣa ara. Ilaq tidet ad tt-id-nini, ilaq, il faut pas ad tt-nlɛeb amzun akken ccɣel, nettekki ar wagi neɣ nettekki ar wagi. Non, ilaq ad d-nini llan. Il faut dire ce qui en est. Ouais. C'est tout. Absolument. Mačči nettekki ar wagi parce que, mais, kima ṭṭfeɣ le bilan Crif Mellal, il est correct, le bilan. Il est correct. On a une Coupe d'Afrique. Nlɛeb, asmi le premier rôle. Après le Covid, dagi, voilà, c'est partout, s'il n'y a pas d'argent, c'est tout à fait normal, il n'y aura pas d'argent. Dagi, dans des sociétés civilisées, il n'y a pas d'argent. Ulac, dans des sociétés, dagi, ɣelqent, ils sont fermés. Eh bien, dans la JSK, ayɣer ttwaxellṣen les joueurs, d'ailleurs? Nekkni, est-ce que nekkni nettwaxelleṣ, amcic-inna, ass-nni, Crif Mellal? Est-ce que des gens ailleurs, mačči ur d-qqareɣ ara i tmurt-nni. Dagi, est-ce que les gens ttwaxellṣen? A Takfarinas, di leɛnaya-k, ad neḥbes kan dagi, i waki aṭas i nehder fell-as. D'ailleurs, même atan ttwaliɣ i le Top Chat, llan wid i d-yeqqaren, ffɣet-aɣ i le sujet-akini cwiya. Voilà. Ah non, c'est correct. Nekkini, kecmeɣ, je suis hors jeu un petit peu. Voilà. Alors, non, il y a un problème. Il y a un problème qui se pose. Atan hedren-t-id di les médias ussan-akini, mais mazal ur d-iban ara mliḥ. Teẓriḍ belli il y a une équipe, le CRB, le CRB ad turar avec une équipe de l'Afrique du Sud. Or, i l'Afrique du Sud teffeɣ-d une variante, neɣ amek ara s-nsemmi, le Covid-19, yuɛren mliḥ. Ou même les vaccins, neɣ ayen, ils ne marchent pas avec. Nnan-ak, il y a des recommandations bac akkenni ur ilaq ara ad uraren i l'Afrique du Sud, ilaq ad uraren i ḥedd tmura nniḍen. Ur neẓra, c'est-à-dire même le déplacement de l'équipe n CRB ar dihin, à l'Afrique du Sud, neɣ, d'après akken d-fehmeɣ, c'est un problème. U diɣen tin ara d-iruḥen ar dakini, mi ara d-ruḥen ar dakini, c'est un problème. Amek i tettwaliḍ kečč tamsalt am takini? Et tu vois, c'est la CAF qui décide. C'est la CAF qui décide. C'est pas, mačči d nekkni neɣ d wayeḍ neɣ wihin. Tura nutni ẓran acu iḍerrun i tmurt-agi. C'est à eux de prendre des mesures i ilaqen. Xaṭi. Oui. Et nnan-ak, ils ont demandé à ce que ad leɛben dans un pays nniḍen. C'est-à-dire, mačči en Afrique du Sud. Ah non, de toute façon, voilà, voilà. C'est la CAF qui va décider pour, ils vont prendre les mesures nécessaires et puis c'est tout. D ayen i ilaqen. Yerna nekkini là-bas, JSK de Marseille. Nekkni ad d-taweḍ, yezmer lḥal ad d-teɣli, yezmer lḥal ad d-teɣli la JSK neɣ Sṭif neɣ contre une équipe sud-africaine. Amek ara tt-tqableḍ? Lecɣal-agi sɛan des mesures à prendre. Oui. Kul xaṭer, voilà, i tmurt-nneɣ nehder kan, mais il y a des mesures que ils vont les prendre dans la fédération africaine. Nutni ay décident amek ara xedmen, est-ce que on va désigner un autre pays ad leɛben dinna, je sais pas moi. Oui. Oui, oui. Enfin. À part ça, d acu ara d-ternuḍ, asawaḍ ɣur-k, voilà. Tura dinna, nekkini, ɣef la JSK, la JSK kan, ad ten-ǧǧen ad xedmen, d ayen ad ǧǧen ad xedmen, ils vont travailler, aql-aɣ dans la bonne voie. Akka ad d-Marseille. Eh ben, très bien. Tanemmirt-ik, Takfarinas. Merci beaucoup. Ttḥadaret iman-nwen. Sslam Dda Racid, akked imsefliden, wid akk yettwalin tadwilt-agi. Akka. Ah, tanemmirt-ik. Merci beaucoup, Takfarinas, imi d-tekkiḍ yid-neɣ. Tanemmirt. Sslama. Saḥit. Ttḥadaret iman-nwen, ttḥadaret iman-nwen. Au plaisir. Saḥit. Tanemmirt, tanemmirt i Takfarinas, i Lkanada, i Montréal, i d-yekka yid-neɣ, tanemmirt-is, d amfidal ula d netta, l'émission-nneɣ, voilà, netta akked wigi akk i d-yettekkin, Top Chat, beaucoup, wulfen-aɣ, nwulef-iten ula d nekkni, as-iniɣ tanemmirt-nwen. Voilà, on est au service de l'information en premier. Umbeɛd, bien sûr, les commentaires, akkit kul yiwen amek yettwali tilufa. L'essentiel, ilaq win ara d-yawin les commentaires, ilaq ad yili équilibré, ur ilaq ara ad yeqsiḥ di les relations, di les déclarations-ines, deg wayen ara d-yawi, ilaq ara ad yeqsiḥ, hada ma kan. Mais le reste, il n'y a pas de problème. Icba-d Rebbi, qrib ad d-naweḍ ar taggara n tedwilt, ad nfak s l'extrait-akini n unat, avec un extrait, donc, mi ad neḥbes asiwel, c'est pas la peine ad d-tessiwlem. C'est pas la peine ad tessiwlem s Viber. Ad nwalit l'extrait-akini n l'émission n yiḍelli, ɣef les gris-gris i t-id-newwi, akked un autre extrait nniḍen n l'émission n yiḍelli, ma tebɣam ad tt-id-twalim, umbeɛd ad nfak yes l'émission, yakini waḥed une dizaine de minutes, ma ur ɣliṭeɣ ara, ara d-nawit, qqimet-d ad nwalit l'extrait-akini, qui est quand même yesseḍsay cwiya, voilà, voilà, surfet-iyi, ad qeɛdeɣ l'image, voilà, normalement, akkagi, c'est bon. Normalement, akkagi, c'est bon. Ad nwalit d acu i d-newwi iḍelli, c'est un extrait n l'émission Dimanche Soir Foot. Nekkini akked Racid Ḥamutan. Waliwet-tt-id. Voilà, donc, notamment les jeux de coulisses, les arbitres, ḥercen, sɛan idrimen aṭas. Iḍelli nwala, Racid, nwala, amek i s-qqaren, ẓriɣ mačči d Muludya, d CRB, nwala même des gris-gris, nwala leḥruz. Tura l'Afrique, tura l'Afrique, a Muḥend. A Muḥend, l'Afrique, c'est comme ça. Ad k-d-ḥkuɣ tagi, c'était au Bénin. Ttwaliɣ yiwen, alors déjà mi nekcem kan les joueurs, entre le vestiaire, le vestiaire, on était à Porto-Novo, contre les Dragons de Léomé. Oui. Alors, ma d-ɛeddin akkagi les joueurs, alors, yella le vestiaire akkagi, yella, tella un terrain vague akkagi, mbeɛd le grillage du stade. Puis ttwaliɣ les joueurs la JSK, win iɛeddin kan ad yeṭṭef akkagi annis. Ad ikmez akkagi annis. Wallah. C'est pas normal. Umbeɛd ẓriɣ, armi ẓriɣ yiwen ma d-iɛeddi kan joueur, ad ixdem akka. Ziɣ man yeṭṭeggir une poudre. Voilà. Pour essayer d'aveugler les joueurs. Ḥebseɣ-t. D'ailleurs, nuɣ akked-s. Wallah. Mais avant le match, avant tout ça, ufiɣ yiwen ixeddem les, bon, qqaren-as les incantations, yettẓalla. Akkagi, yeṭṭef akkagi, non, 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 yeṭṭef yiwen uɛekkaz akkagi. Non, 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 ihedder, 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 ruḥeɣ ɣur-s, mi yekfa ruḥeɣ ɣur-s. Nniɣ-as, excusez-moi, vous faites quoi là? Yenna-yi-d, moi je suis sorcier pour arrêter la pluie. Nniɣ-as, ah bon? Parce que c'est vrai que la veille, yeɣli-d nnger. Ufur. Nekni lweqt-nni, nniɣ-as, yenna-ak, moi je suis sorcier, je peux faire venir la pluie et je peux l'arrêter. Je peux provoquer. Nniɣ-as, vous pouvez venir avec nous parce que chez nous c'est la sécheresse. Non, l'Afrique c'est les gris-gris. D'ailleurs, Saɛid Kopa, Saɛid Kopa, ad t-idker Rebbi s lxir. Bugad yecfan, cḥal tikwal yettruḥu yeṭṭeggir aman. Derrière, ma nẓer akka la JSK tessaweḍ bac ulac, yeɛni, yettekkes iḥeckulen. Yettekkes iḥeckulen. Iṭeggir aman, bon, vous allez m'excuser l'expression, ḥaca-k, ibeccan. Oui. Pour chasser le mauvais sort. Ah non, regardez, l'Afrique, c'est comme ça. Twassen. Ẓriɣ, ma tura bac ad k-d-iniɣ belli kemmam le TP Mazembe-agi. Tellement i ten-id-ttarran iḥeckulen. Tellement ttugaden, yeqqar-ak win ixeddamen, win yettugad, win yessexdamen, akka i d-qqaren. Donc tellement, là où il se déplace, même amermiḍ n tkuzint. Oui, les ingrédients, ad awin kullec yid-sen. Ttawin akked-sen kullec. Asmi d-ruḥen dagi, leɛben dagi, llan di Lalla Xdiǧa, armi ẓriɣ-ten ssufuɣen imermiḍen, les, isem-is akken i wagi sewwayen, ad sewwayen aseqqi, donc, non, l'Afrique, c'est connu pour ça. L'Afrique, oui, tu le veuilles ou pas, tura iḥeckulen, les sorciers, c'est pour ça que ils ont les marabouts, ils ont les sorciers, ils ont tout. Weɛren les marabouts-nsen par rapport à les marabouts-nneɣ, a Racid. Ula kunwi tweɛrem ciṭṭaḥ. Nekni, on est paisible, ddeɛwa lxir ur tɛeddi. Nekni ddeɛwa lxir, awi-d ciṭuḥ ar ufus. Awi-d ar ufus, lmeɛruf, maɛlic. Ulac ax, awi-d kan, maɛlic. Non, mais c'est ça un peu l'Afrique, teẓriḍ, l'Afrique, il faut connaître. Oui. Ad ṣṣeḥ, moi, j'ai fait beaucoup l'Afrique, j'ai fait pratiquement toute l'Afrique, j'en ai vu des vertes et des pas mûres. J'en ai vu aussi la misère. La misère, je l'ai touchée là-bas. Tu sens la misère. Voilà. À Lagos, nniɣ-ak, à Lagos, les dimanches, ils nettoient les routes de cadavres. C'est la misère. Voilà. Absolument. Tura, a Racid, ur ẓriɣ ara, balak ad nexẓer wid yebɣan ad d-ssiwlen, wid yebɣan ad Azul, akin selleɣ. Azul a Dda Muḥend, a Dda Muḥend Belqasem. Dda Muḥend Saɛid. Azul. Azul fell-ak. Azul, Saɛid, ɛawed yettwakteb dihin, aya, ruḥ, tettwalim-t, twalaḍ a Racid. Ketbeɣ-d Belqasem Muḥend Saɛid, Dda Muḥend Saɛid, xedmeɣ toute une campagne, nniɣ-as qqarent-iyi Dda Muḥend Saɛid. Ah, enfin, c'est le diminutif, c'est pas un souci. Maɛlic, l'essentiel, d keččini. Anwa i d-yessawalen? D Yusef. Yusef, neɣ? D Yusef, di New York, exactement. Ah, slama. Yekteb-d Joseph din, hein? Donc, Yusef, c'est Joseph, c'est ça? Asma. Exactement, hein. Ah, c'est un surnom. Maɛlic, ah, Youssef, tu as tout à fait raison pour pouvoir passer. Eh oui. Et il faut donner aussi des trucs, nniɣ-ak, nekkini gma pour, yeɛni, que je le salue. Ɛebderreḥman Naɣata du côté de Rennes. Yesɛa yiwen uqcic, yesɛa tlata tullas. Yeɛni, yeẓra belli ad qqimen dinna bac zemren ad ɛeddin pour que leur prénom puisse être avalé par les Français pour l'emploi, pour et cetera. Absolument. Il leur a donné des noms, cwiya taɛrabt, cwiya trumit, Abel, Adèle, voilà, donc Céline, et cetera. Donc, il faut ruser, hein. Non, mais il faut ruser, c'est un problème de, c'est un problème akka, Mohamed, c'est que taswiɛt i tt-id-yennan. Oui. Voilà. Anɛam a Yusef. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, a Si Racid, d ṣṣeḥ. Voilà. Parce que lukan ad s-nini, je m'appelle Youssouf, ad ẓren ačamar, ad ẓren le poignard, ad ẓren le clash. Ma s-nini, je m'appelle Joseph, mreḥba. Allez, on passe. Sin d idrimen. Joseph. La, la, d ṣṣeḥ. C'est un banquier. Maɛlic, anɛam a Yusef. Nniɣ-ak c'est un surnom kan. Maɛlic, d aqeṣṣer nettqeṣṣir. Wallah, wallah, ça fait longtemps qu'il est, Dda Muḥend Saɛid, ça fait longtemps. Maɛlic, maɛlic, semmḥeɣ-ak abrid-ak, ur ttɛeṭṭil ara la prochaine fois. Tuɣal-d, s iḍelli yessawel-iyi-d yiwen, yenna-d walaɣ-k, walaɣ-k, amek i d-yenna? Ur ẓriɣ ara, tebɛeɣ ara. Amek i d-yenna? Yenna-d walaɣ-k teccumiḍ. Sawleɣ-ak-id. Maɛlic. Zeɛfeɣ fell-as. Wala zeɛfeɣ fell-as. Ay, d wakka i d-tiniḍ. Mais maɛlic, tura abrid, qqleɣ ḍsiɣ fell-, qqleɣ ḍsiɣ. Anɛam a Yusef. Ruḥ a Yusef, ruḥ. Voilà, donc, c'est un extrait de l'émission n yiḍelli, newwi-d akkagi, il y a des moments de rigolade, donc d'échange yid-wen, s-iniɣ tanemmirt dɣa i Joseph, i Yusef, tanemmirt i Racid Ḥamutan, bien sûr, akk wid akk i d-yekkan yid-neɣ. D acu ara wen-iniɣ, icba-d Rebbi newweḍ-d ar taggara n tedwilt, au lieu ad qqimeɣ akkagi chômiɣ, ihi neḥbes le micro ouvert de le Viber, il est à l'arrêt, ça y est, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken d lxir d lehna, ad d-nettuɣal kul ma llan kra isallen ad ten-id-nqeddem, u ad neqqim kra n tegnatin yid-wen, atan nexdem ssaɛa d uzgen, comme d'habitude, ncallah, dayman ad tili lfayda, imi ara d-nawi, imi ara nbeddel tiktiwin, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.